sticker dito bago. Here. Oh, ito Elsa. Oh, ito Princess. Ito Coca-Cola. Oh, Kitty. Oh, Ken na la po. Ito dito na dito. Lahat to. Order po ako here. Dan yun na taklo chick. Di kikik ko ito hens. Wait lang, open na natin. Wait lang. Hello guys, dikit namin. Tignan mo po. Dikit na iba-iba. Oh. Coca-Cola ba? Oh, hulog. Yan. Ito, Coca-Cola. Kita mo, ganda. Oh. Tignan, ganda oh. Oh, yeah. Ganda lalaga to sa akin. Pakita mo. Zoom natin. Tignan mo, picture lang. Mami, picture ko lang. Ito naman next. Ano yan? Ano yan, Mami? Gummy. Gummy. Dami oh. Magkaroon ka. Dalawa lang. Wow. Ito mo. Wow, natin ang siguro. Ito dalawa. Pakita mo isa. Ito. Yan. Hello. Oh, Elsa. Oh, Elsa. Ito na po. Oh, kita mo. Oh. Ilagay na lang. Lagay ito. Wait. Oh, no. Tuyo ko nun. Istan po. Tuyo ko nun. 1 hour. Ito po. Oh. Kita mo. Ganda oh.